Sagari dara nono tini buba gerada gimbai oro phai tini tipra muthani zonal chairman borong gonang Bisudeb Burma phai norono samungbo apel kisarika phiaba tini bini yagobo hotatsa sokomen bai bo tini norono rang puisa kalamale ulo kalana hini norono kogrika ba sapta kaisani bising norono riwoi norono tigmeni bagi phatara rohna ni saka tini nungbono tamo hambai janoknai borong gonang Bisuno Biliki sar Bisuno biliki hambai ano tini trigano sugrimani kai ani ting mini bagai borok ano saijo thagi mani bagai borok subono bagai ano talangna bagai borok kogri langka kai orang kari kura bo dengan sabo kai rang pisau kia subonan sabo buwa gara dagi mantui buwa gara no bilika hambai buwa gara ano tiap joy make ba ang sak chung besawoi phayei ani besabutiro ba kahang kai tongmulana tai abo hai lukurok no tai chobanai lukurok ba tabugo nini no chuk tongnai borok noni no sahar man kha tabuk chobanani hini khawroko baksa wansuk tongna baksa ba abo hi saimi rok tong hona aborong na bagero kono tamo kok to sanai a lukurok no ang abono iko don khopsa khongni kai bono ano subai makai bileken kaham sing lukurok no bo tai nang chubawi nono chubawi je nang sori ham family olo yagulo rogo nang borongni bagi bubagara eba tabuk je tipra motha tong tonai je tabu norono chubanai rongno nang borongni bagi rogo tama hambai rogna apro rogo ang iko ham putih phema kangkai ba joton no ang buini asiban manai ham phage ba ang lukurok no joton no hambai marita tabu khaganang lukurong dhani chubasu sano ang nangui tong to jarawo tabuk so sunang tong ang sugyan suktu dehne ang tong tai bubagrani chubamungbo bubagrani chubamung nango bilekino bubagrana koihu adara je sabi asram barigo je thangnai bisirogo je koplai ngai thangnai je borong gonang sarme borkuma jamaiti arong nang tabuk tamo kogro kasanai chubamungni bisingti iko sarme no ba ang koihu namu songro bo ano subai makai ba bo bileki kaham oro koplai tangbai bo tanai bidan sama bo di bo sabis na mata mare ni bo sung nang ang bo di bo koplai tangga aw bagino bo ano kita khai ro gui subai makai bileki kaham tai abono je norong no kebo abo mo tabu tini phaima haike norong no kebo da phaina pheka naya ko kebo phaya kuna engga nang tabuk je borong gonang mebor ko mano koi horo bini subo nangui tongo ojorao bileki nango ang sar memano bileki koi horo bin subo makai bileki kaham da hambai saini noro tini tipra mothani edisi hapang katal phayei tini tulasikor je orbo zonal chairman ate zonal chairman borong gonang Bisudeb Burma norono phayei je nini bsaini tigmen ni bagai phayei norok no je chubanani kogrok de phaimani no tei norok tini bono buba haike khakchang mari nai eba tai buba gara dagi oi borok phaima bai nang tini buba gara sano tamon janok nai ba bsak jorti no khaka hambai nang borok no janok hambai ri nai ang beleno hamjaka an busanyo soba sore mane borok ayolok thok tiba makawa chudu tipra motha chimia tai baki kubangma khaganang lukorok abo haike je tipra sarongni jingjal ungtongphuru tipra sarok jara chuk tongnai rok je kri nukni borok na abaike chobai man khangke nang borokni bagi ke chobanani bagi borokni bagi koimung tamnai jotona hambai sobara bogo jotona koita choba chuman khangke choba chuma khan busanyo ba phatarot langi tigmenok khlaimanta jima khaiman